مشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويرزقنا وإياهم طول العمر إلى فوق المئة سنين، بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين. وأن الله يرزقنا وإياهم حسن الخاتمة في خير وعافية، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب، برحمته وكرمه، على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدارين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، sifat yang ketiga dari empat bahagian dari 20 sifat yang wajib bagi Allah, yaitu dinamakan sifat ma'ani tujuh. Arti sifat ma'ani yaitu tiap-tiap sifat yang maujud. Maksudnya maujud di sini, apabila dibukakan hijab atau dinding, niscaya bisa dilihat. Yang berdiri sifat itu kepada zat yang maujud, zatnya itu tadi, mewajibkan zat itu bersifat akan sesuatu hukum. Jadi, karena sifat yang maujud ini berdiri kepada zat yang maujud itu, maka mewajibkanlah sifat itu bersifat sesuatu hukum. Maksud daripada hukum di sini yaitu sifat yang diberi nama maknawiyah. Pahamkah? Ambil contoh sedikit, kudrat. Karena kudrat ini sifat Allah, berdiri kepada zat. Nah, Allah kan maujud, ya kan? Ya kan? Wujudnya Allah itu kada bisa dilihat karena ia adalah hal. Kemudian bersifat dengan kudrat. Kudrat ini sifat ma'ani. Artinya bahwa kudrat ini bisa dilihat kalau dibukakan hijab. Karena dia disebut sifat yang maujud, bukan hal. Itu bedanya. Lalu, karena kudrat berdiri kepada zat, maka zat itu diputuskan keadaannya bersifat kudrat. Jadi, qadirun. Ya kan? Qadirun. Timbul qadirun. Seandainya tidak ada kudrat berdiri kepada zat, tidak sah dikatakan zat itu yang berkuasa. Kada bisa. Nah, karena sifat kuasa ini ada pada zat, maka zat itu disebut yang berkuasa. Menurut ilmu tauhid, termasuk dalam wahdaniyat bissifat, bahwa yang bersifat kudrat ini hanya Allah. Maksudnya, kudrat ini artinya kudrat nang memberi bekas. Kudrat nang memberi bekas itu hanya kudrat Allah. Paham lah? Kalau makhluk disebut mempunyai kekuasaan, maka namanya sama, tapi keadaan berlainan jauh bedanya. Kudrat Allah memberi bekas, kudrat makhluk sama sekali tidak ada memberi bekas. Sedikit jua pang. Itu bedanya. Jadi kalau disebut siapa tuh nang anu di Amerika wahini nang dingarani Dajjal tuh siapa namanya? Siapa ngarannya, Bupati? Dajjal nang wayah ini. Bang? Ya, bubuhan napa nang muhanya kaya warik gitu. Tatayakan nang warik mirip. Nang ujar perkiraan urang nang katuju mangira-ngira. Nya judulnya sedikit aja, bapak-bapak ai. Sedikit aja judulnya ini. Urang Islam berpecah belah, urang kafir bersatu menjadi perampok dan pembunuh dan pemerkosa. Nah, sedikit aja judulnya. Urang Islam berpecah belah, urang kafir bersatu di dalam, pertama, merampok, maambil duit urang. Nang kadua, membunuh. Ya, berapa kananakan nang dibunuhnya lawan bom, berapa bebinian, berapa nang masih di parut bayi, berapa nang rahat menyusu. Lawan anu, membor urang, memperkosa tadi nah. Nah, itu teh. Maklumlah, beberapa hari di padang pasir kadada bini, tapaksa. Mun ada urang-urang nang pina tuha-tuha sadikit kada masalah. Bor terus. Itu perhatikan kata-kata kita tadi bahwa umat Islam berpecah belah. Nah. Pahamlah? Urang kafir bersatu, buktinya PBB kena penyakit lumpuh. Bah kada badaya. Karena anu teh Anannya kan kafir. Ya kan? Hah? Mbah itu Perancis. Perancis kafir jua. Mbah itu pulang Inggris kafir jua. Mbah itu Suemer ketuanya. Mbah itu Su Jepang kafir sembilan kala. Nah, jadi dimapa anu Su Anan tak manangati Su Jus lamun anu kalah pamor penyakit lumpuh. Kada kawa badaya. Lalu handak mamatii ka urang Islam. Apang urang Islam ni lamun disuruh, "Eh, urang Islam jangan beranak lagi nyawa lah, supaya kurang hitungan," kada mau. Siang malam pula anak banih urang Islam. Jadi kada kawa anak sedikit, babanyak terus. Maka tujuannya supaya sedikit. Dimapa mun sudah kada hasil jua, ditembak ja. Mun ditembak matian, jadinya kurang hitungannya. Itu ujar aku pang lah. Itu pengamat nang paling bungul lah. Tapi kenyataannya kaya itu. Coba ja lihat di kena limbahnya Irak ini nah. Kadada nang mahaur-haur inya. Habis kena di Irak situ nang Islam nih. Minyak Irak diambilnya, dirampas segala ngarannya. Babiniannya kena dihantupnya. Paham lah ikam tu? Hah? Ya lah? Hanyar pulang kena ke sebelah. Sebelah kiri ke sebelah kanan kah? Iran pulang. Nah, hantupnya pulang, inya sudah anu, gono-gono bisi bom urang lain kada bisi, malah kada bulih urang lain bisi. Nang bisi suruhnya hancur, inya baulah sarinjanaran mahantam lawan urang nang sudah. Coba pikirakan ikam. Urang bisi sanjata disuruh hancur, limbah surang urang mahancur diserang pulang, gagilaan banar. Dasar kadada manusianya lagi tu, buas bujur-bujur binatangnya lah. Nah, lawan tuli pulang, saduniaan bapander macam-macam, inya kada mendangar. Hah? Harayan nang bolot, bolot tu ngarannya nang di TV tu. Inya banyak urusan duit lawan babinian dangarnya. Lamun nang lain, inya ke kanan, urang ke kiri. Urang ke kiri, inya ke kanan, ada kalu bolot ngarannya. Hah? Nang loco tu pelawak. Ada nini kada mandangari lalu lawan pander urang. Bunuh, ada kegampangan pembunuh. Banyak sudah dijajah, tahu kan arti menjajah tu? Mun sudah dapatnya menguasai hak milik inya, harta urang nang dijajah tadi. Irak lamunnya kalah, samunyaan tanah di Irak tu inya ampunnya dah. Lawan minyaknya apa dah inya ampunnya dah. Baitu hanyar ka Iran pulang, bah ka Iran hanyar kena ka Libya, bah ka Libya hanyar kena ka Saudi Arabia. Limbah itu hanyar ka mana ka pulang, kada nyambung lagi, hatiku kada malihat lagi. Situ jua jangkauan hati. Iih, kita bisi internetnya terbatas. Baterainya kada tapi kuat. Suak baterainya. Ringkasnya tujuan si iblis, nya iblisnya iblis nang bahari itu jua. Kalu pang iblis nang hanyar kada nang bahari jua. Sebab kada tadangar iblis nitu opname di rumah sakit. Aku ni sudah jua lah di Banjarbaru pernah, Banjarmasin sudah, di Surabaya sudah, rumah sakit deh. Jakarta sudah, Singapura sudah, kada tadapat iblis nitu nang ai opname atawa memeriksa, kalu pang periksa darah, check up kada pernah. Jadi kada talihat garing iblis ni. Musuhnya Nabi Adam. Sampai ka mati Nabi Adam tah disuruh Tuhan iblis minta ampun lawan Nabi Adam, ya kada hakun. Daripada karasnya, lagi hidup haja unda kada hakun sujud, apalagi sudah mati maginnya unda kada sujud. Kaya urang wahini jua, lagi hidup haja sudah unda kada handak minta tulung lawan inya, apalagi inya sudah mati maginnya unda kada kawa manyambat ya Samman, ya Samman nitu. Itu syirik bid'ah. Nah, ya kan? Rami wahini sudah. Pokoknya nang tampil-tampil di TV-TV wayahini urang bungul banyak di agama. Malah menantang lawan ahli sunnah wal jamaah pahamannya wayahini. Nah, jadi sudah nang kaya itu sudah handak berkuasa sudah iblis dan dajjal ini sudah di mana-mana. Kita nang umat Islam ahli sunnah wal jamaah kanapa bapecah belah? Oleh sebab itu sadarlah. Ahlus sunnah wal jamaah sadar, jangan kita perlambat lagi kesatuan persatuan kita. Mari kita sama-sama bersatu, nang sugih, nang susah, nang pejabatnya, nang rakyat biasa. Bersatu sudah. Jangan lagi kita kepada kita ini bapisah-pisahan. Jangan lagi sudah. Satu aja. Jadi lamunnya bersatu, duit sedikit bisi kada diambil urang. Sebab persatuan itu kekuatan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Iya ni runtuh lah. Coba lihat, Irak dihantam urang, di sana ada ahli sunnah wal jamaah 30 persen. Nang 20 persen itu non muslim, 50 persen adalah Syiah. Nah, kalau Iran itu Syiah, kenapa kada membantu? lawan Syiah nang di Irak karena sudah pecah belah. Ahlus Sunnah nang di Irak, kanapa Ahlus Sunnah nang di lain-lain negara kada membantu? Iya kah? Iya kah? Nah, karena pecah belah. Ringkasnya karena lamah kita ini. Jadi pecah belah karena lamah. Itu kesalahan kita sendiri. Kada usah nang bajauh-jauh, misalnya bisi paguruan aja, saikung nang dikasihi. Lalu guru sorang dipitnah oleh urang. Kanapa jadi badiam muridnya nang beberapa puluh ribu ni ranai? Lumpuh barataan. Sudah tahu aja, nang guru sorang tah ada Qurannya gawian, ada hadisnya. Nang guru sorang tah sudah sorang katahui lillahi ta'ala, kada tahu urusan napa-napa. Ada kah kadada kah? Lalu ada nang mahina-hina macam-macam, badiaman baranaian aja kah? Atawa ada kah bapikir-pikir, kada usah nyawa mamandir guru unda, kada usah mambuat riwayat guru unda di surat kabar. Baik nyawa mambuat riwayat nang lain, baik nyawa mamandir-mandir urang lain, kada usah mamandir guru unda, cukup aja tanda malawanakan paguruan. Kada usah nang handak tampilin ka nyawa. Jangan. Kada usah nang itu. Cukup muntung mambari nasihat lawan urang nang, jangan mamandir paguruan aku, jangan. Baik mandir nang lain aja kita. Mandir gagodoh kanapa kah? Sunyi barataan. Maka sudah mambaca aja surat kabarnya, maka tahu aja di urangnya. Apalagi guru sorang ne bapanyakit nang serius, parak mati sudah. Hanyar dimacam-macami urang, kanapa murid baranai aja? Coba pikirakan. Aku kada manyuruh urang murid bakalahi, kada. Cuma supaya urang nang didolim itu dibantu, nang mandolim pun dibantu. Macam apa membantu urang nang mandolim? Kita ampihi supaya inya jangan lagi nang kaya itu. Itu maksud membantu. Kalau kada diampihi, inya nyanyat, lamun diampihi, inya jera. Itu dah maksudnya. Jalannya berdoa kepada Allah supaya urang nang mamitnah guru jara. Jaranya itu macam-macam, ya, nang gagilaan kah, buris parut kah, kaapian kah rumahnya, ha? Atau talanggar motor kah, atau apa kah barang, ya, supaya inya jara tadi pang. Kasian, apalagi tu nah, lamun inya nang baranai ini, kam nang di Irak ni lah, kita nang baranai kadada badoa kada. Padahal anjuran ada kalau sudah bakunut, jar kunut nazilah anjuran. Sudah lawas baluman terjadi perang ni, sudah aku kuriak-kuriak. Barang siapa kada memperhatikan urang Islam, bukan urang Islam. Ayo kita sama-sama tangah malam bangunan, badoa lawan Allah Ta'ala, mudahan umat Islam bersatu, mudahan musuh Islam musnah, baluman papaan lagi. Sampai nang bujur-bujur nang ada kenyataannya ini nah, gadaguyan ini nah. Mulai di darat dulu urang menembaki lawan umat Islam nang di Irak lah. Kamudian ditambahnya pulang darat lawan udara. Limbah itu katiganya darat, udara, laut. Ya, Irak itu negeri nang miskin rakyatnya. Sedangkan nang mahantup ini sugih-sugih, buktinya bisi rudal banyak. Nah, jadi imbahnya sugih lalu mahantam lawan urang susah. Imbahnya sudah artinya nang pina bataring lalu maigut jaka panggulu urang. Napa ngarannya? Darapula. Babataring, babataring. Sampai PBB kada wani sedang kalo, eh, bubuhan PBB baundur nyawa, inggih, jar. Padahal aturannya PBB itu ya kalo kawa manangati urang, sabab itu perserikatan bangsawan-bangsawan. Tapi karena PBB-nya urang inya jua, sedangkan inya bersatu, nah inilah keadaan. Inilah keadaan. Ya Allah, gara-gara kada maasi itu pang. Umat Islam itu nang partai balain kah, gawian balain kah, tugas balain kah, keadaan balain kah, ada susah, ada sugih, ya kah? Itu nang diwajibakan itu bersatu. Lamun kita kada bersatu, ujar Tuhan, "Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tatafarraqu." Ayat lain pulang ada, "Wa in tanaza'tum," apa teh? Apa? Apa? Hah? Hah? "Fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Lamun kamu itu berselisih paham, ya kan? Lalu fatafshalu, lemah kamu, wa tadhhaba rihukum, hilang kekuatan. Lalu wani ai urang sugih misalnya, tapi penguncut, habis rumah dimasuki perampok, diambilnya, bini anak sorong dihantupnya, dibornya, akibat sorong itu lemah. Lemah tadi sebabnya bapecah belah. Basapupu aja tahu ini, tetapi mau lagi bersatu sudah. Malahan basapupu tu bahihirian. Wayah ini sapupunya dihirinya. Dimapa pang wayah ini? Supaya tahu diri kita, ya tahu sudah. Urang kafir bersatu mengerjakan tiga perkara. Pertama, pembunuhan, nang kedua, parampasan, nang ketiga, pemerkosaan, larkosaan. Maka pabilanya sudah kadada nang mahalangi, sakali gawi nyanya bakalain pulang, malalar ka sini, ka sini, ka sini, ka sini pulang, mun kadada nang mahalangi. Ada jua pang nang baucap nang urang Banjar, artinya siap haja jar mun dikirim ka Irak untuk membantu fisabilillah, asal ada nang maongkosi. Nah, jadi kasian jua talah, wani bakalahi tapi kada baduit. Ujar nang ahli kasihatan tu, biar kita artinya wani, biar kita baduit, sampai ka sana kita kada cucuk hawanya. Sabab suhu di sana lawan suhu di sini balain. Garing banar mun sampai ka sana. Artinya jangan umpat jua ya Allah. Am, jadi barataan tadi nang kapipintaran ngarannya, jadinya bungul. Kita kada mamadahkan Irak ini lawan Amerika perang agama, kada, tapi urang nang di Irak ada nang baagama Islam ahli sunnah, itu bangsarnya, masalahnya itu aja. Walaupun kada disebut perang agama, tapi urang ahli sunnah jamaah 30% di sana dihantupnya. Nang kaya apa ahli sunnah jamaah nang di luar sana? Ada jua kah rasa persaudaraan? Doa aja tangah malam tah, bahasa kita aja tah. Nang urang Jawa bahasa Jawa. Isinya kada apa-apa, mudahan umat Islam basatu, artinya kuat tah. Urang musuh-musuh Islam musnah, hancur. Nang kaya Nabi Nuh jua badoa tah, ya Allah, habisakan artinya urang kafir di dunia. Lalu hujan siang malam, lo karam eh. Nang baimannya disadiakan apa? Kapal sabuah, salamat ai inya. Model Nabi Nuh jua, salah lah Nabi Nuh tuh. Salah lah. Jakanya salah, palingnya diangkat jadi nabi, jadi rasul pang. Kada mementingkan umat Islam, maka dia bukan Islam. Imam kita di bidang tasawuf siapa? Junaid. Urang mana? Baghdad. Habisan daripada sahabat Sayyidina Anas. Limbah itu nang manggantinya awal daripada urang nang alim ganal daripada Ahlussunnah wal Jamaah, Sayyidut Tabi'in Hasan. Urang mana? Basrah. Basrah wan Irak basambung. Madahakan ikam. Sultan Aulia di zaman sidin. Artinya presiden semua wali. Tidak ada wali kecuali di bawah batis sidin. Siapa? Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani atau Jailani. Di mana? Baghdad kuburnya. Sedangkan Quran menyatakan urang wali kada mati, hidup, ya kan? Tapi ikam lihat, pabila ikam handak maruntuh bangunan, badahulu nang penting-pentingnya diambil, dipindah ka lain. Bujur kada? Manarima kah utak? Hah? Ih, adang lu, jangan diluntur lah, adang lu. Ini ada anu, ditunda sabuting jar. Napa? Puluman. Misalnya urang panting puluman, dijauhakan dulu. Habis sudah, kadada lagi nang pantingnya. Hanyar aja jar. Bismillah. Dagum. Rubuh. Jadi lamun masih ada aja lagi jasadnya urang-urang soleh di dalam satu nagara, maka nagara itu masih lagi dipandang Tuhan kasih sayang. Istilahnya masih ada lagi tempat bernaung. Panasnya kurang. Ya, umpama musim hujan lah, ya kan? Hujan di tangah jalan. Ada aja nang kada kena hujan manusia karena inya bajalan di pinggir. Nya hujan di tangah jalan. Urangnya bajalan di pinggir, jadi kada kena. Napa sindiranku itu? Bakula lawan wali Allah, tapi kada dapat barkatnya karena inya bajauh dari sini. Aturannya inya kena hujan itu, tampiasnya karena bajauh kada dapat barkatnya. Padahal bakula. Itu sindirannya. Pernah tadangar di Irak urang mahauli Hasanul Basri, mahauli Junaidil Baghdadi, mahauli Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Kada tadangar. Kita sini ya kada diundangnya, jadi kada tahu. Hah? Ya kan? Kalau di Jawa hampir-hampir nang nyata Bangil, Pasuruan dulu lah. Mahaul Syekh Abdul Qadir Jailani itu tiap tahun. Mendangar riwayat Abdul Qadir Jailani itu karamatnya. Bahwa sidin makan ayam, ya kan, disurungi urang ayam, disurungi urang ayam. Sakalinya imbah sudah dimakan, habis ayamnya. Lalu anak nang ampun ayam nih mencari, di mana ayam ulun. Inya sayang lawan ayamnya, padahal sudah disumbalih, sudah dimakan. Nang mamakan Syekh Abdul Qadir Jilani. Menangis hamuk anak nitu, ujar Syekh Abdul Qadir, "Nangapa ditangisakannya? Tu anak ulun." "Iih, nangapa ditangisakannya? Nang pian makan tu ayam, tu kasayangan inya." "Ih, nintu kah, kumpulakan pang anu tulang-tulangnya." Lalu dikumpulakan tulangnya di hadapan sidin, dijapai sidin. "Eh," jar sidin, "ya man yuhyil idhama ya ramim, hai Tuhan nang mahidupakan tulang, hidup kembali, lalu jadi ayam pulang, pas model nang asal jua, batangkook lagi." Ujar ayamnya, "Tangkook, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa asyhadu anna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliyullah." Jar ayamnya. Iih, kapak-kapak nah. Imung ai kan anaknya tadi. Nah. Jadi mendangar riwayat itu, urang nang di Bangil Pasuruan maadakan haulan Syekh Abdul Qadir ni, ayam nang masak tu saikungan nang batisnya kaduanya baandak di nasi. Model kaya bajalan tu nah, banu badiri di nasi. Nasinya kan sudah ditalang nang ganal tu, nasi samin. Ayamnya bajajak tu nah. Kapala lawan muntungnya ada, tapi masak. Jadi nah dijunjung, sana menjunjung, sana menjunjung, berapa ribu ayamnya itu. Di Bangil lawan di Pasuruan adatnya sudah kaya itu. Kita di sini ya kalo nang di bawah Abdul Qadir Jailani, yaitu nang jadi khalifah Abdul Qadir Jailani, Syekh Samman Al-Madani. Sini kalo setahun sekali tanggal 2 Zulhijjah bahaul, nang dihantup oleh urang nang kada katuju bahaul, ini di TV-nya mahantup. Urangnya urang nang kasana pada Stambul, tak kasana lagi, jauh lagi. Tahu kampung mana kah tahu? Hah? Timbulan sudah ini. Jaka ujar mun kada katuju bahaul, kada usah, kada usah nyambati urang. Nang manggawi haul, nang bamulutan, nang batarbang macam-macam tu bakaramat barataan. Bubuhan nyawa bakarmi. Muha ai. Mun unda sarik kena coba, coba aja nyawa. Unda bari nasi. Kada jua ini. Ini nang penting nang dihadapi nih, nang urang kafir basatu nih, kita kanapa badauran sasama kita? Ya kabaakuran aja pang sudah, jangan badauran lagi sudah, sapadangsanakan nih. Sama-sama Islam, sama-sama imannya, ya kalo, mahadapi nang musuh nang buta tuli ini. Cuma kita leh kadada bisi kekuasaan jua. Namanya aja berkuasa, tapi kada memberi bekas, ya kalo. Hah? Neh, kaya kisah Abu Nawas jua. Handak dibunuh oleh raja, siap. Tapi ulun handak manampaiakan dulu. Ada bisi kaganjilan. Napa? Handak tarabang. Hari Ahad kena kumpulakan rakyat, yang mintu jua hadir. Siapakan tikar parmadani di atas lapangan. Lalu diulahakan. Pukul 8 sudah raja lawan rakyat barataan. Pukul 8 bisukan. Badirian mahadapi datang Abu Nawas. Lu batiharap ai. Kapak, kapak. Inya batiharap kan, batiharap nyaman kalo. Lalakian tu batiharap nyaman ya kalo. Ada babinian batilantang nang nyaman. Nah, kapak, kapak. Pukul 9, kada tarabang aja. Pukul 10, pukul 11, 12, 1, 2. Ujar raja, jam makan sudah, unda lapar, pabila lagi tarabang? Ujar Abu Nawas, hadangi ja pian ulun ni, ujar ulun handak. Tapi kada kuasa. Kalah banar aja. Handak, tapi kada kuasa jua. Nah, iya, itulah makhluk. Jadi, nang mana jadi pajabat-pajabat maingatakan, walaupun kita disambat urang diberi kakuasaan, tapi namun kakuasaan kita kada memberi bakas jua. Ya kah? Mbah Kofi Annan diberi kakuasaan memimpin PBB, mana kakuasaannya? Kada ada, dasar bujur-bujur sudah. La qadirun illallah. Kada ada nang bujur-bujur kuasa, hanya Allah. Ya kalo? Minta ya lawan nang bujur-bujur kuasa. Lamun ditelepon, anu, Kofi Annannya, ujar Kofi Annan, unda gin kakurangan susu jua. Rupanya handak kopi susu kalo. Nah, nya bubuhan kafir pang nih, Jepang membantu jua kalo jar. Nah. Inya jarku, "Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Tandanya urang nang mambantu Nabi sarik banar lawan urang kafir, kasih sayang sasama Islam. Jangan urang kafir diulah bos. Mun sampat kada paham jua, sedang tadi sapandir pun. Urang Islam ini diinjak-injak. Itu sudah kada membantu Nabi ngarannya itu. Paham aja kalau suara itu. Menyampaiakan banar ya jalan nang supaya selamat. Lamun disariki jua, nang menyampaiakan ini disariki jua, apa bulih bulat barang gepeh. Mbah kada kawa lagi nasib nang kaya ini jua. Tinggal kita nang handak menurut Nabi aja lagi. Menyampaiakan nang banar, malajari sifat 20 supaya urang kuat lawan Tuhan 13 tahun, sakalinya kulawarga jua, artinya urang Quraisy jua nang mamusuhi sampai handak mambunuh. Lalu Nabi pindah ka Madinah. Jadi itulah keadaan aku di sini di Sekumpul. Sudah macam-macam fitnah, macam-macam fitnah, macam-macam fitnah ini nang aku tunggu kapan guruku menyuruh aku pindah. Aku handak pindah tapi kada wani, manunggu guru dulu mengizini. Sebab di sini sarongonan nang ai. Kulawarga kadada, maksudnya kada nulung. Sarongonan bujur di sini. Abah uma kadada lagi sudah. Dangsanak laki-laki kadada. Sudah tuhuk banar, tarima tamu saraba urang. Nang manarima tamu urang, basurungan urang, bababasuh urang, basasimpun urang. Kadada sama sakali bubuhan sorang, kadada nang umpat sama sakali panggal panah. Alasan takutan ja. Ayu ai sudah, nang kaya itu jua. Tapi rasa supan di hatiku tu ada lah. Dalam hati lah, kulawarga ni mambari supan lawan aku nih. Urang ja nang bagawi di rumah sorang, kulawarga ada haja. Kada maharap jua pang inya, memang kada puasa jua ya kalo kada. Ya kalo. Cuma nang ditunggu jua lagi sunnah Nabi nah hijrah. Coba waktu hijrah itu, adalah Nabi bapadah lawan Sayyidina Ali, "Aku handak hijrah, aku malihat kitabnya ada kada." Mun aku kada tadangar pang lah, kada tadapat pang sidin bapadah lawan Sayyidina Ali handak hijrah kada. Cuma ikam guring di sini nah, diselimputi Nabi lawan selendang sidin hijau, kadada bapadah aku lia handak ka Madinah, kadada. Abu Bakar Siddiq pang, kalu pang ulun bah ai, kan kita manyambat mintuha tu napa aja. Ha, abah lamun abah bujur, ayah. Kalu ayah tu kan abah bujur. Kalu abah mintuha. Kalu ai Nabi bapadah, ulun bah ai handak pindah ka Madinah. Kada ada baucap jua, apalagi ulun handak pindah, siapakan tunggangan lawan makanan lawan minuman bah ai. Kadada. Lawan cucu pang, Hasan Husin, kai jua handak pindah, siapakan ini, kadada. Ha. Turunnya aja tangah malam. Siti Aisyah pang, bini sidin, nang lainnya bini sidin, dihabari lah, kada jua. Turun pada rumah, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyaynahum fahum la yubsirun." Ambil ai pasir, burbuyakan. Kana di kapala parasaan pasir sedikit sorang, mangaruh barataan. Kada tatinggal anunya, anu jindralnya, yaitu iblis. Jadi iblis tu kada bisa mangantuk, apalagi guring, kecuali sakali nitu mangaruh banar. Nyanya banar guring iblis, takana tanah nang dibacakan wa ja'alna tadi. Guring. Nabi turun, nah, di sala-sala kapalanya. Mun sala-sala kapala kan parak lawan talinga kalo. Taga urang guring nyanya banar. Jadi kada mandangar nang Nabi tu bajalan nah di higa-higa kapalanya. Sampai Nabi lulus, Sayyidina Abu Bakar Siddiq sudah manyiapakan tanpa Nabi bahabar dua tunggangan gasan sidin, Nabi nah, lawan gasan Abu Bakar Siddiq. Kadada riwayatnya nang mambawa banyu saceregen, roti 10 bigi, kadada. Kadada riwayatnya nang basangu makanan minuman. Batatangah bulan bajalan, singgah di Jabal Tur. Itu aja. Berapa Nabi bisi mintuha? Bini sidin dulu berapa? Nabi bisi mintuha berapa aja? Bini sidin berapa? Ayo jawab. Sam, berarti mintuha berapa? 18. Balaki bini. Bujur jua, 100 untuk udin. 18 bisi mintuha nang mangarti lawan minantu dan mambantu habis-habisan, wani mati badahulu dari minantu, cuma saikung aja. Syukur jua nih ada jua sikung-ikung. Amun takana guru nang wayah ini, sikung mintuhanya kada umpat mambantu. Kanapa? Sidin lumpuh jua. Han. Kaya nang abahnya Jantera Lalat bapander. Ikam umanya aja, John. Mana kah Jantera Lalatnya, ada kah, di mana kah duduk dah. Munnya kada dikira urang madihin, ada tuh hadir. Aja aneh. John. Ajin ampih kena aku nyambat nih kok. Aku sambat si Farida aja pulang kena. Umpat badundang pang. Ayu ha. Yuk. Sikung aja. Mun takana sikung-ikung kadada lalu nang manulungi di dalam keadaan saurang sakit nang parah ini. Kada nang mahibur-hiburnya. Kaya apa parasaan nang? Yuk. Tahu aja ikam ni semunyaan dapat musibah jua. Nya nang ngaran di dunia lah, kita dapat bala tu barataan aja. Dunia ini kan rumahnya bala. Barataan nang dudukan hari ini nah kan di dunia kalo dapat bala aja barataan. Coba. Nang di luar tu lah kapanasan, nang di dalam ni pang kahumapan. Inya cuma kada sama tabacaannya, ngini humap, ni panas. Kana aja bala barataan ya kalo. Aja nang pina mesem-mesem Guru Adul nih, ada jua masalah nih. Musti ada jua kasus ya kalo Guru Adul. Hah? Ya kalo? Handak kawin pulang tapi kada kawa. Itu kasusnya. Bujur kada, bujur? Nah, ya, kada aja, nya ma kadzabal fuadu ma ra'a. Aku lawan Dullah ni bagayat matan dahulu, bajanji kada basasarikan. Kada papa, mun nang lain kada wani. Jaka dijaganya di bawah lawang situ harus. Samunyaan manusia ada haja bisi pikiran, jar urang, munnya kada bapikiran, gagilaan. Sama-sama lawan Rasulullah. Gampangan. Ontanya nitu imung karena basama-sama Rasulullah. Itu pang. Kaya urang wahini jua, imung baimbai umrah lawan guru. Kanapa? Karna guru mambayariakan. Ah, kanapa tatawa nih? Kasian Rasulullah. Aku malam tadi tamimpi, Rasulullah hijrah tu tamimpi sudah. Uma kaitu kanang, ya Allah. Belah handak naik ka gunung, Rasulullah disuruh batahan dulu. Lalu onta tadi diikat oleh Abu Bakar Siddiq. Lalu disuruh Abu Bakar Siddiq itu nangnya bahambin Nabi Muhammad tuh. Nabi Muhammad disuruh Sayyidina Abu Bakar bahambin. Hakun aja Nabi Muhammad bahambin lawan mintuha. Mintuha hakun aja mahambin minantu. Naik ka atas gunung lawan turun. Pas sudah sampai turun, hadangi pian dulu ya Rasulullah. Ulun handak maambil tunggangan di sebelah gunung. Ambil tunggangnya, naik ke atas gunung pulang turun. Hanyar diangkat Rasulullah pulang dinaikakan ke atas onta. Padahal ontanya dilukupakan sudah. Ya, tadi pingkuti pulang Rasulullah kalau pina rabah, kanapa kah naik. Padahal ontanya sudah belukupnya pun belukup tu randah ya kalo. Sayangnya lawan minantu nih. Waktu di dalam goa nitu, ya Rasulullah, pian jangan masuk dulu. Jaka urang wahini tak nak lawan minantu nih, nak, ikam jangan masuk dulu, abah dulu nang masuk. Kalau pina ada babahaya di dalam goa, pas jua sekali Abu Bakar masuk dalam goa, hibak kala nang kakaya kapala ganal-ganal. Lalu ditapali sidin. Napa tatapalnya? Pakaiannya dirabit-rabit tapalakan. Jadi kalanya kada kawa keluar. Habis pakaian sudah, tatinggal nang menutup aurat saja lagi. Masih tatinggal sabuting lagi lobangnya nang baisi kala jua. Macam apa? Pindah. Nang paling di bawah nang dibukaakan, nang di atas tutupi lobang-lobangnya. Labas banar pang, kadada urang napa-napa di situ, kala basarang. Limbah itu, nah, batis Abu Bakar ini nih, napa ngarannya nih? Anu tumit, lalu dimasukakan ka lobang kala nang tadi, apang kadada nang lain lagi alat, batis masukkan ka lobang sana. Napa ada ngaran kala maigut. Maigut jua kah ngarannya, manggapit kah tahu eh. Ya, menjepit. Menjepit oleh kau. Si kala tadi hanyar baucap, "Ya Rasulullah, silahakan pian masuk. Aman sudah." Jaka urang ini kah, nah, masuk ikam, sudah aman. Ujar mintuha. Padahal aman nangapa? Ini nah mintuha diigut napa? Kala. Asal minantu napa? Salamat kan urang bahari. Sayang lawan minantu. Sabab minantu nini adalah patugas Allah Ta'ala nang manyampaiakan wahyu, mambawa urang ka dalam surga, mancegah urang masuk neraka. Nih, kada gampangan nih. Mbah sudah masuk Nabi, "Ya Rasulullah, pian barabah nah." Jadi Abu Bakar Siddiq tu duduk basila, Nabi barabah di mana? Di asuhan Abu Bakar Siddiq. Nabi itu pabila barabah batilantang. Batilantang Rasulullah mangaruh. Nabi pabila guring mangaruh. Jadi lamun ada misalnya ikam bisi bini guring misalnya, kada tahu pang lah hanyaran kawin. Sakalinya nyaring banar mangaruh, biasa aja Nabi. Mangaruh jua, malah ikam basyukur bisi bini nang bapangaruh. Imung banar babinian kita, nang mana mangaruh guring imung. Ya tak, buru eh, buliki lagi. Memang babinian ni katuju dibulik-buliki. Ya kalo? Hah? Aja aneh. Bah taguring Nabi, Abu Bakar Siddiq manangis, manangis. Nang ditangisakan nini kasian deh lo. Kasian deh lo. Iya kasian Rasulullah nina kasian nah. Urang nang saling baikan rupa, saling baikan akhlak, nang urang saling pamurah dan sabagainya macam-macam, nang urang tugasakan Allah Ta'ala bukan tugas presiden, urang nang tugas Allah Ta'ala bukan ditugasakan presiden. Aku ulangi dua kali nih. Ya kan, nang kaini nasibnya. Banyaknya bini kada umpat. Kan ya kas ikung-ikung bini umpat lah. Barang ya kawa jua disuruh nang mamusut-musuti napa kah. Kaya ujar jantara lala jua tuh. Mun handak dikasihi laki, jarnya ada lagunya madihinnya tuh. Ya kan? Disambut dengan rupa berseri-seri. Kaning jarnya dihiasi, pipi dihabangi. Lamun laki kalaparan, dibari makani. Hah? Ini apa itu? Mun inya kahausan, dibari minuman dan ditambah lagi. Ujar Ji Rasul kahabisannya. Hah? Lamun kauyuhan, dipicik-piciki. Mulai di dahi, ya, sampai kapada hihi. Pangkata, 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 ping, kata, pangkata, ping. Apa itu? Napa artinya hihihi? Tak tahu. Udah paham, tak ulah kenal nih John caranya. Nah, mamiciki ja mulai di dahi sampai ka hihihi. Apa paham aja kan paham dulu kok. Ini kada ada bini sambilan kada nang umpatnya. Cucu badua kada umpat. Mintuha saikung aja. Sapupu guring. Mana deh? Disalimputi. Padahal ini gawat banar ya Allah. Nah, coba bayangkan ikam. Aku malam tadi dimimpiakan tu pang. Nang turun naik gunung, turun naik gunung badua puluh kali. Ya Allah. Kada kawa makan aku nah, rat bamimpi tu. Ah, ini bujuran. Aduh, aja aneh. Rasulullah. Sahabat barang berapa kali? Berapa ikung nang mati memperjuangkan tauhid, tasawuf dan fikih. Mati kada gampang. Dibunguli urang bisa jua. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah pertama. Ya Abu Bakar, Amirul Mukminin, minta kirimi guru nang hafal Quran cagar mendidik urang nang di negeri ulun. Kirim sidin 20 nang hafal Quran, nang mazbut amalan, hafalannya bagus, bujur-bujur bacaannya apa. Sampai di sana kadanya disuruh jadi guru pang, dibunuh barataan. Am jadi PKI itu matan bahari sudah. Ada di zaman Abu Bakar sudah ada PKI. Di sinilah timbul pamikiran Sayyidina Utsman mengumpulakan ayat-ayat Quran nang ditulis di apa ngarannya tu, di tulang-tulang onta, dikumpulakan, diulah di kertas, nang ngarannya Khat Utsmani, tulisan Sayyidina Utsman. Karena dikhawatirkan kalau dibunuhi urang nang hafal-hafal Quran, habisan Quran kadada lagi. Munnya batulis kan banyak aja. Kaya negara jua, taarsip kan banyak, kalau di sini ada, sini ada, lamun yang ini dibakar urang masih ada lagi sisanya. Artinya kada hilang, ada aja banyak nang fotokopiannya begitu aja. Itu tah hikmatnya tah timbul dari batulis, jaka tidak Quran wahini kada kawa lagi kita wahini membaca mun tulisannya kada ada nang hafal habis, ya kada. Nah, kan dibunguli urang Abu Bakar Siddiq, bunuh urang nang hafal Quran. Kita wahini nah kada, kadada kisah. Disuruh bangun tangah malam banar aja, sumbahyang pulang gawian, mendoakan urang Islam bersatu, umat nang mamusuhi Islam musnah, nyata kada mau jua. Sedang aja kita, sedang tak sudah, sedang. Sedang tak sudah, kada apa lagi dipikirkan sudah. Kembali kepada kudrat, berdiri kepada zat, maka zat itu yang berkuasa. Maka walaupun manusia dan makhluk ini diberi kekuasaan, tapi kada memberi bakas. Jadi namanya sama, ia kudrat, tapi sifatnya balain. Kudrat Allah Ta'ala mambari bakas, maadaakan nang tiada, Maniadakan nang ada. Adapun kudrat makhluk ini kada maadakan nang tiada, kada maniadakan nang ada. Sama ada makhluk manusia, sama ada makhluk itu obat, sama ada makhluk itu makanan, minuman, dan benda. Jadi, makanan kada mahilangakan lapar dan manganyangakan. Banyu kada mahilangkan haus dan, apa ngarannya? Apa ngarannya? Anu, apa, dahaga, memuasakan dahaga, kada. Inya kada bisi kakuasaan, kada, Allah nang kuasa. Napa lagi? Obat kada bisi kakuasaan untuk mahilangkan panyakit atau manyambuhakannya. Ya kah? Nah, itu. Ujar dokter, saya berusaha. Pak Haji berdoa. Bujur kalo? Jadi nang garing ni Pak Haji, nang maobati dokter. Dokter tu imbahnya datang mamasang tangan sebelah tu, nah, lalu mencatok ke tangannya. Pak Haji berdoa, inya, saya berusaha. Usahanya mengatok tu pang. Kita disuruhnya berdoa. Hanyar inya bausaha maambil polpen. Nah, menulis resep nih. Ambil obat ini. Nah, ya kan? Tahan seminggu. 3 hari makan, periksa. Kada cocok. Alih pulang obat lain, sisanya buang. Hah? Tuh, inya nang ngaran tadi pang manusia. Ya kan? Jadi mun kita paham bahwa nang bakuasa bujur-bujur tu Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.